Mayap a oras kekongan. Kanakung masugid a taga-subaybay. O, ini pu i kekayung lingkud, i Apung Teryo. Ini, miras na ku keng kanakung tuknangan. Yari ning obra. So, atin na ku na namang oras pamanyalita, alang kakwenta-kwenta. Pero kapulutan ya namang aral. O, ngeni, kakadatang ku, kabuklat ku keng laptop ku. Apanalben ku ne naman i Raffy Tulfo. Deta na namang adwang miasawa. O ita, mipapate na no naman. Diyos ko. Ing lalaki, migbabae, alikwan no reng anak na, alikwan no reng pamilya na. E la magsustento. Ay, pane nang makanyan ing sumbung. Pane nang makanyan, pane nang makanyan. Makasawa. Pero ala ku dugung libangan kening abroad e. Ala talagang break, ala talagang ayalben ku dun, ala kung alter. O, anggang e ku no buring panalben, ala ku dugung akarapat. Ila la mu rugung gawan kung libangan keni. E na ku makapag-basketball, o ring tud ku rugu sapak nung arthritis. Bala nang bulan a pane na kung ating bisita, o balamu mag-mens ku naman, balamu babai ku naman. Pero makanyan pa man inya, mamie na ku na naman ditak a advice para kareng kekatamung kalalakian ken. Lalu na kareng talasawang pane matutuksu na mu, kareng lasenggu, kareng gagamit drugs, karetang alang masabal, detang alang responsibilidad, kaya dang megasawa, ita na, gagawa nung gagawang kabolangan. Ay, ingkung yung masusura ya kareng kekayung ugaling makanyan, nagapara-parehas tamung lalaki. Sana naman e, o, sana ba, abus man deng kekayung asawa. Maging matapat ko karela. E no man piglolon den, e no man pigtiyagan den para mu panasakitan. Wari marine kareng kekayung anak, ampo kareng kekayung selagpian. E bali nang makatake ing kekayung katuangan, paburen ye. Pero e ye dadami ing kekayung asawa. Wa, masagli mung matuksu, masagli mung gawang karukan. Pero ing consequence na ning gawan mu, no, wa, abung bie meng dalan. Masira ka pamilya, lunto kang marok kareng anak mu. Wa, masalamat ka nung e da ka itakwil deng kekayung kapamilya. Pero, e mayap. Balamu, ala, milalako tamu pa nga gentleman, patse makanyan. Masagli mu, masagli mung gawang marok. Pero masakit ibalik ing kekayung gagawang, i-correct ing kekang gagawang karokan. Anti yang salamin yan. Patse ing salamin, mikalamat ya, anggang nanu pang gawan mu, e ne mibalik yang dati na. Ngeni, nung atin kayung e apikasunduan ing asawa mu, o te yu pisabian. Pisabian yung masulu. Munta ko keng pribadung lugar, munta ko kareng kwartu yu. Ngeni, luklukan yu, discuss yu keng metung at metung. Ing masanting kasi mika-communication line kayu. E kayu mu kabud mipapate, e kayu kabud mipapanasakit. Sabian, tatandanan ku pa ing sinabi nang tatang ku kanaku. Patse mipate kayung miasawa, kapilan man e ko mipagdugpang gamat dahil e masanting a habit ita. Dahil milako ka moral, mibaba ka pagkalalaki. At saka e mayap talaga ing panasakitan ming babai. Panasakitan me lub, panasakitan me pisikal, e mayap. Dahil ding babai, anti lang pengari mung babai den. Lalu ita. Dahil ila, salamin no ning pengari mung babai. Tandanan mu, higit kaninu man, ing asawa mu, ing kekang pekasalan, o ing kekang pigkabayan, yang mintindi keka, through thick and thin, till death do you part, ana pin. Nung panasakitan me mu pala, ot piglolon me pa, ot kingwa me pa, ot e mu nyabi me karing aliwa, karakal manintun, kapartner da, akayabe dang tumwa, akayabe dang mikapamilya, akayabe dang buung pangarap. Ot kingwa me pa nung panasakitan me mu. Ay, Diyos ko, kekayu, kapatad ko. Mabiasa tamu. Sa pane kung sasabian ini, mabiasa tamu, mabiasa tamu, mabiasa tamu. E tana panayang talwi ning e gana-gana. Pota nang mesira ning relasyun yu, karin ka pa mu wari naman gawang paralan. Yeni, nung atin kung oras misabi, E yu na panayang misabi kayung sabe-sabe. E kayu misasabayan, e kayu labu-labu. Tunggal-tunggal. O, magsalita ing babai. O, palwal na ngan ing e gana-ganang sakit ng lub, palwal na ngan ing e gana-ganang e na buring gagawan mu. Makiramdam ka. Makiramdam ka, lalaki. Okay, ika naman, lalaki. Patse atin kang e buri, atin kang amasiran, pane nang gagawan, maging dahilan o mag-trigger para maggawa kang kalokuan o para maggawa kang nanu-nanu. Sabian mu naman. Makiramdam ya naman keka. Give and take scenario yan. E naman metung mu, metung yang kakabid. E naman kaya sakla yan. Sakla atin tutud e. Diyos ko. E na panayang masira ya pa ing pamilya. Makalunus ta ring anak. Lalu na nung minor de edad la pa, wala lang tatang. Balu yu, kapatad kung lalaki. Ing pamaglolo, e dapat mayayari potang ikwa mu ne ing panikuanan mu. Apakasalan mu ne, miyabe na kayu ning misis mu. E mayayari dapat karin ing pamaglolo. Dapat sustained ing kekang thoughtfulness, ing pamanyabi mu, "I love you, I miss you, mengan na ka, kumusta na ka?" Di ba? Apin ita ing pundasyun e. Buri sabian, ing lugud atyu pa murin kanita. Surpresan me, sali meng bulaklak, sali me itang pamangan a buri na. Alimbawa, me maramdam me, kumengan makanini yan, nung atin kang mitatagan a pera, gawa kang effort, sali na ka, munta ka keng dalan. E mu sasabian kaya, surpresan me, bili mu ne keng lamesa. Diyos ko, pangaikit na ita, patse ikit meng minailing asawa mu, apin ing pekamanyaman diling bage ita. Kaya dapat, e na paparas tang dagul pa ing argumentu yu. I-settle yu agad. At pota sanang atin kong problema, e na papadalan keng Facebook. E na papadalan kareng nanu-nanu mang social media. Uling e da na ko man sopan deni, reng anak putang tsismosa, e lang mag-enjoy kanita, lalu na retang taung mainggit kekayu, retang taung manabang kekayu, retang maindredos, yan. E na pangalat pa, sarilinan yu namu, ikayu nang adwa mikabalu, kaya midala pa ka Raffy Tulfo. E di international ne, worldwide ne. Dati pangkwartu ya mu, ini, ing issue yu, meging neng international. Nanang karakal makisyoso, kaya mu pa rin mag-comment. Detang mag-bash, detang naman baling istorya, kaya nung talik mag-bash. O kaya makaapektuan ako lalu, lalu na kung masira. Please sana. E na ku mamaktung balamu nga nakamalati. Mag-mature ko isip. O, ining tip ku kekayu, kapatad kung lalaki. Constant communication. Open line. Biasa kong makiramdam. Biasa kayung mintindi. Lawakan me ing pag-iisip mu. Lawakan me ing kekang pangunawa. E mu paburen payapektu ka keng metung a bage na e na ka man siguradu. E ka paidala keng tuksu. E ka paidala keng sulsul da reng barkada mu. Lalu na potang mag-beer house kayu, mangailangan kang babaeng kisiping mu, ali na. Pwede na ka man minum keng nang bale. Videoke ka keta nang kantu yu, e na ka lalaut, e na ka mag-beer house. Gumastus ka pang marakal, bakantamu, sabian mung mag-enjoy ka. Buri mu. Ing buri nang sabian, patse linaut ka, mig-beer house ka, wa, makasilip ka. Pero gumastus kang marakal, imbis na para pamangan da na reng anak mu, bibie mu pa kareng aliwa. Kapagal mag-obra, kaya aliwa la waring tau ding makinabang kareng pera mu. O te mu na la mu i-focus kareng pamilya mu, ilual mu la, mag-bonding kayu. Mangan ko kilual, mamasyal kayu. Dala mu Kidzania ding anak mu, dala mu la McDo, dala mu la Jollibee, o dala mu la kung nukarin mangaring pasyalan a masanting a balu mu mag-enjoy la ring kekang anak. O, atin na kang quality time kareng pamilya mu. Masweli pa ing pusu mu, ba, na balu mu ring anak mu, ilang makinabang kareng pagpagalan mu. Kaya kapatad, sana naman, e tana paparas king malawut pa ing kekayung pisasabian. As much as possible, mika oras kayu mung adua, ipagintindi na kayu, ne? E na paparas king nanu-nanu, social media, social media. Sarili mu, ne? E, sali ka kamu sasabian ku. Thank you.